yong ka ri Pnar. Kamtæ u yoh yow ya kani ka jingjia, kani ka jingchah yow roit yong ka jaitbru yong i. Kam ong paralok yong phi, na kawi ka por sa kawi por, jooh sñiaw ka ri ka jingjia. U chah pynyap ki bru yong i, chah pynyap ki doh ki snam i. Sñiaw i u man i ha kani ka state Meghalaya, lane ha ka ri Jaintia i, lane ha kini ki hima sima i, sñiaw i kam toh kini ki nong India. Chisien ong toh kini ki Dolloi em cha border, kini toh u ya yap wa ki Bangladesh, lane u ya yap wa ki wi twan ki ri. Hynrei i kam ki paralok sñiaw kthang iwa i leh hapoh ka ri India i, na kawi ka state ha kawi ka state. I leh wanrah kani ka jingjia ko sñiawsih kthang na kawi ka por sa kawi por. Wa kani ka state Assam ka ye ka, kani ka district Karbi Anglong ka ye ka. Ymtoh ka India. Even ka state Meghalaya, lane ka district yong ka Jaintia Hills, ymtoh ki nong India. Wa jia kani ka jingjia ko kam kani. Mut ko sñiawsih kthang. Kam ong chisien ong toh i kam ki Dolloi. Ymtoh u da ong da em kata ka bor char, da em kata ka government, da em kata ka bei India wow control ya ka i waroh heini ha pyrthai. Nga nu ong i kam ki pa Dolloi, ma kam ka bor warim, wa ong synchar bor Syiem, synchar bor Dolloi. Toh leh kitu ki por kam ong em ka lehniam toh i ong i phi paidbah. Ini i rah wait, i rah suloi, i rah kuli. I leh pyrchah wa kani ka jaitbru Assam lane ka jaitbru Karbi, wa yoh roit ya ka jaitbru i na kawi ka por sa kawi por. Hynrei i kam ki Dolloi u leh kamno? Yoh man toh de ka por yong rim, ka por char Syiem, wa em ha ka bor yong i lajong lajong. Wa ye u rah chipai, wa ye u rah khnam, wa ye u rah sum. Hynrei i ka kam man ini, da man i toh ka bor iwa tlot wa tlot tam. Sa synchar hima sima da ni. Ka bor waroh em ko ha ka bor yong ka bei India, ha ka bor yong ka bei state, ha ka bor yong ka bei district, ka bor yong ka district council. Kani waroh i sñiaw hani ka por kam ki pa Dolloi. Nga kynmoo nadooh utu snem 2003, ngor jop ka u Dolloi. Ha kawa kini ki thaiñ yong i Labang Nangphyllut, Pyngam Raliang, chah beh ki neitæ ki thaiñ, phet wiar ki ha chnong Sahsniang, ha Jamadan Sangwe. Nadooh kitu ki por, kam ong katnu katæ ka jingduk bait ya ka jingim yong ki khon yong ka jaitbru yong i, jaitbru Pnar, jaitbru ri Jaintia yong i. Nadooh kitu ki por chah chah leh beiñ, chah chah leh beiñ. Bru Pnar ki yong i. Hynrei nang lai ka por, nang jia, nang jia, nang lai ka por, nang jia, nang jia. Kani toh wa sñiaw i kam ki pa Dolloi, ba sñiawsih kthang i kam ki khlieh nongsynchar. Da man chooh kani ka jingjia, ko jia ha kani ka chnong Mukroh, ha ka elaka u pa Dolloi Chilliang Myntang. I kam ka dorbar yong ki Dolloi yong ka ri Jaintia, i pynpaw i ka jingsñiawsih kawa jur, ka jingsñiawsih kthang kawa jur, wa u dooh i ki mynsiem, wa u dooh i ya ki nongchong chnong yong i, wa u chah pynyap phra ri India, kiwa phra ri India, wa phær ka state Assam, wa ka state Meghalaya. Kamtæ i sñiaw kani ka por, kyrpad jur na i ka dorbar ki Dolloi ya ka bei India, wa toh u pait ya ka miat ka bha ka bei India, khamtam ya u Prime Minister wa em burom i, Narendra Modi, wow chim khia ya kani ka kam ka yong i, i bru Pnar chini, wow ye u thooh ki lad luti wa kamnu u ya dai ker ha phra ri, ha ka jooh ka ri chong i, dang duk u jia i jingumsnam. La ha kani ka dur u kyrpad u Prime Minister em burom i u man Narendra Modi, Wow ker sai nang nu ya ki state yong i, jar jar ki state. Yow lait yow lai wan na kawi state cha wi state. Yow lai donhi du katkam ka sok tylli wa toh u lai. Katæ toh u booh i kam ka dorbar Dolloi hakhmat yong u Prime Minister u em burom i. Tæ yow toh la lait lyngkar hon bia ka thaw ka bha yong i. I ka jaitbru ka rit paid yong i, ka jaitbru Pnar yong i. U yap roi, u yap e ha kti yong kiwi tuan kiwa khlan bor.